Jui ko Johar ge Jui ko sokto gamai tana ade pada gamai sokto men ker do mane golum lekate gamai tana niyo gama gamal uniting senok tana pa ko jai mu ta ino itu bawa aling emang half time party mentia kundira do ada time school ra ada time kundira mentia inka landi ling party de ende do na kundi pete sena oba tana juri ko kundi teng bita hujun ten gya juri ko gamai tana gamai seno tana kundi te juri ko penem de tan gya silike gamai tana gama nih ada tukangnya lo dia nak kepiting sini ya curi ko kundi tening bita hujui ini hujui karena koyate mate ko tai tine ko dai ko ma ko hili ta ko mina ko turang ina ko julen tai kina do makin mina kine hili tigin kaling kaji di akin ruin si mina kine nah ada taite bitalen abu tuh kagak ini bitalen menti ya endo bitalen bitai di ini tuh min losoda kana kate masuk dalam gadi kabut dikina Jagara ini bitalen aku nte maju itu curi ko ada bitayina finally nte daru yang lekanya kira anda juga daru yang lekanya kira ayo tikina kona kini iya kalan kini saudara ni tikina kona tak kini iya do ada yang do koy muda kani itu leman ada ni iya tikina nggak pada kinca bayar ina to takin da yen oyana en ye marang kini ya naka gadur kata kin ruwaitan ina ria takin kakan
Ento pernah beruak cipu senua. Roya bu. Hoi, ay tude ka? Hoi, dola. Senua ka. Tising na min hora iyor do gapai deng resika wa. Roya bu tobe. Mina agak time. Roya bu. Endo gapa anda sika ordo aku tu laku tu dia. Sekian anda. Di tu lah tu kata aja ini. Ente time mina gitu. Ay kate titang. Ada le ruali ya. Min huragan le ruatu carta putus kantor nak hubak kana. Ando min huragan le ruaya saya carta pawal semua. Uji ko paiti batak bele kurubten. Tajuri kena deh, bagam lagi deh. Bagam lagi deh, nak tuh wala seno lagi deh. Nenek mulai ruah kita. Nak tuh wala seno. Dula, ini mungkin nak tuh wala seno. Dah, mobile nak tuh kamar itu nak. Nenek kah? Gambar ya. Besok talen nenek kami nando. Itulah pusing aku ke buat sini. Tuh jadi ko pusing do minta harga bu mucha dia sih minta harga mucha dia tanah ende do gapa bu napa mana next video re. Bye bye jadi ko Johar.